Ҫулталӑкри чи асамлӑ уявччен шӑп та лӑп эрне юлчӗ. Ҫӗнӗ ҫул хавалӗ вара пур ҫӗрте те хуҫаланать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарӑн тӗп урамӗсенчен пӗринче Ленин район администрацийӗ ҫитес ҫул паллине вырнаҫтарать. Александр Жигарев ӑста кӑҫал та хула ҫыннисем валли парне, вӑкӑр кӳлепине хатӗрленӗ. Ленин проспектӗнче ҫулсеренех вырӑн йышӑнакан чӗрчун еплерех пулассине хальхинче хула ҫыннисем суйланӑ. Малтанах садике ҫӳрекенсене вӑкӑр ӳкерме сӗннӗ. Унтан чи ӑнӑҫлӑ ултӑ ӗҫе суйланӑ. Эпир эскизсем илтӗмӗр ачасен ӳкерчӗксеннисен. Кайран эпир на портале «Открытый город» вӗсене хутӑмӑр. И кайран пирӗн ҫыннисем суйласа илчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул палли хула халӑхне савӑнтарасса шанатпӑр. Конкурс ирттерсе суйласа илнӗ ӳкерчӗк тӑрӑх Александр Жигарев икӗ эрне ӗҫленӗ. Китай гороскопӗпе килӗшӳллӗн 2021 ҫул шурӑ тимӗр вӑкӑр ҫулӗ. Апла пулин те 3 метр ҫӳллӗш кӳлепене ӑста урӑхларах тӑвас тенӗ. Шурӑ юрпа пӗртӗсленсе каять. Ҫавӑнпа та маҫтӑр 2021 ҫулӑн тӗп сӑнарӗ валли тӗрлӗ тӗссем суйласа илнӗ. Сӑмах май, ҫулран-ҫул кӳлепе ӑсталакан Александр Жигаревӑн чи малтан тунӑ ҫулталӑк палли те вӑкӑр пулнӑ. Хальхинче ӑна вӑл ҫавра ҫӑкӑр тыттарнӑ. Ӳнерҫӗ каланӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра халӑх ҫын ӗҫне хисеплеме хӑнӑхса пырать. Ытти ҫулсенче темӗн те тӳсмелле пулчӗ эпӗ ӑсталакан чӗрчун кӗлеткисен. Халӗ ҫынсем савӑнӑҫпа йышӑнаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫул сӑнарӗсене, тет Александр. Ҫавӑнпа вӑкӑр кӳлепи те тӗрӗс-тӗкел сыхланса юласса шанать. Хула ҫыннисем те урамсем капӑрланнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн пек хитре фотозона лартнӑ, эпир савӑнатпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире питӗ кӑмӑла ҫӗклет ҫавӑн пек илем кӳнӗшӗн. Халь ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул паллине лартрӗҫ, кӑҫал вӑл вӑкӑр. Пӑхса киленме, сӑн ӳкерӗнме кашнин ирӗк пур. Пӑсса ҫӗмӗрсе пӗр-пӗрин кӑмӑлне кӑна хуҫар мар, теҫҫӗ Ленин район администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.